Once kamu mentertawakan seseorang dan ternyata license dia lebih banyak, pengalaman dia lebih banyak. Karena pengalaman tuh bukan tentang jam terbang loh. Jam terbang 15.000. Kapten 320. Giliran suruh terbang rodeta hancur. Kata-kata emang dia beneran terbang. Berarti dalam otaknya dia, gue tuh cuma pura-pura terbang kan gitu logikanya. Iya. Sebodoh apa orang ini, sorry ngomong nih ya, tanpa mau rasa hormat, sebodoh apa seorang kapten pilot ini bisa sampai bikin statement seperti itu? Berarti kalau sampai ada teman-teman lu yang nanya gitu, berarti lu salah satu teman-teman lu yang di dalam kategori yang IQ gorila, low intellect berarti. IQ gorila gitu aja. Lu kalau nggak terima gue ngomong IQ gorila, temuin gue gitu aja. Karena mereka beraninya cuma Di ngomong belakang. lewat Jeremy. Iya. Ketemu gue nggak berani jadi ayam sayur. Tapi pertanyaannya mungkin yang paling penting adalah seorang pilot dan definisi pilot itu sendiri itu apa sih sebenarnya? Penerbang lah. Jadi orang misalkan terbangin pesawat dia nggak punya license, dia pilot bukan? Pilot. Mafia namanya, kriminal Oh. lah. Kayak lu. Oh tapi berarti dia bisa kan? Misalkan dia nerbangin pesawat tapi dia nggak punya license. Iya, legal. Tapi ya sama orang lain kalau di cap bukan captain. Iya, iya. Ya artinya Di kokpit tersebut. enggak, misalnya dia maksudnya tuh tanpa license tapi dia bisa terbang. Oh, Kayak iya. nyetir mobil tanpa SIM. Misalkan belajar di simulator gitu kan, di game-game Ya, kamu bukan simulator. pilot. Oh itu bukan pilot kan? Bukan pilot. Pilot itu kan disahkan ketika kamu dapat otorisasi dari satu negara sebagai pilot kan gitu. Oke, berarti pilot itu bisa dikategorikan sebagai jabatan lah. Jabatan yang dapat karena ada license-nya itu. Iya, betul. Ya Nah, ini kan? menarik. Itu lo tau nggak? Pertanyaannya menarik karena pada saat kamu sebagai pianis, lu Ya. bisa main piano, somehow kamu nggak punya license pemain piano. Betul. Iya kan? Ini Ya. menarik loh. Ya. Pak Kusir juga kayaknya nggak ada license-nya. Nah, terus kamu sebagai pemain olahragawan, kamu atlet. Ya. Gua dulu atlet bulu tangkis. Gua bisa dikatakan atlet bulu tangkis karena apa? Itu juga rancu. Karena Ya. atlet yang serius tuh ada kode daripada International Badminton Federation, which is gua punya. Gua punya kode dari PBSI dulu. Gua punya gitu. Tapi Ya. kan juga ada atlet-atlet pemain tarkam yang jago main, tapi dia nggak punya ID. Betul, gitu. betul. Terus itu apa ya? Itu pertanyaan bagus sebenarnya. Ya. Jadi pilot ya sebenarnya orang bisa mengemudikan pesawat, tapi masalah legal atau tidaknya ya punya license atau tidak. Ya. Itu. Nah kalau lu nanya sejarah gue gimana, gue dimulai dulu dari ya sama private pilot, instrumen, dan gue pecah rekor dunia itu PPL IR 24 hari straight 24 hari. nonstop. Temen lu tahu Gue dapat nggak? rekor muri. Nggak beneran ini. Nggak mah tahu pilotnya. itu pasti, Lah, makanya dibilang pilot palsu. Enggak beneran. Gimana caranya, Cap? Kok bisa gitu loh 24 hari? Saya tuh dulu kan masuk nih sekolah dibotakin pakai karung pasir tuh. Ya itulah. Lari. Sorry ya, bedanya sama KMDP apa? Saya nggak tahu, pokoknya gitu jadi pilot. KDMP ya? Udah Ya, udah KDMP. pokoknya jadi pilot tuh harus baris berbaris dulu. Lah iya, apa bedanya sama KDMP? Mau jadi manajer koperasi harus ini mataku, ini mataku. Kicau. Kicau mania. Sama kan? Lah iya makanya kan. Mau jadi pilot harus dibotakin, latihan baris berbaris, lari. Iya. Kalau gue dulu nyampe Amerika, hari ini nyampe, besok ujian tertulis. Langsung. Habis ujian tertulis selesai, jam 9 ujian, jam 11 selesai, jam 1 siang terbang. Palsu. Bagaimana caranya nyampe Amerika tiba-tiba ujian tertulis? Ya, gua Belajar dari mana? Belajar di rumah lah. Malah Loh. Ada palsu. prosesnya. Loh. Logikanya malah lu yang palsu. Sekarang kan lu masuk pilot nih. Masuk sekolah pilot disuruh lari. Lu jadi pilot pernah lari gak? Lari dulu. Nah pertanyaan gue sekarang lu jadi pilot pernah lari gak? Enggak, jadi abis lu masuk nih, lari-lari segala macam udah nih. Abis itu ya lu masuk ground school. Oke. Ground Kenapa? school itu lama. Pertanyaannya kenapa harus lari? Ya nggak apa-apa, ikut aja. Gue juga nggak tahu. Gue juga nggak tahu. Jadi Anda ini pilot atau pelari? Ya, yang Atau lu penting- atlet jangan-jangan? Atlet ini. Atlet. Ya pokoknya gue yang ada license-nya license pilot. Oke. Udah Indonesia doang, nggak ada tuh yang apa tadi Guernsey. nggak ada Indonesia doang. Berarti Nah, kan digarisbawahi bahwa jabatan pilot ini bisa didapat ketika ada license dan bisa menerbangkan pesawat. Pertanyaannya kalau dia punya license tapi dia nggak bisa menerbangkan pesawat, misalkan lupa gitu. License tahun 2020. Terus dia 5 tahun nih 2026 Menarik. sekarang, Berat juga. tapi dia nggak bisa terbangin. Menarik. Apakah Enggak. masih disebut pilot? Menarik. Ya kan? Itu good point. Jadi itu yang gue selalu ngomong kepada murid-murid gue. Ya. Bedanya lu sama yang bukan pilot apa? Ya. Beda lu tuh cuma disahkan oleh satu kertas ini. Betul. Tapi ketika kamu sudah lupa semua knowledge-nya, landing pun lupa, bakar aja license ini karena kamu you are not pilot anymore. Literally kamu pilot,
Tapi On paper you are a pilot. in paper you pilot, tapi basically you are no longer aviator karena kamu udah nggak tahu apa-apa. Simpel aja sekarang anak lulusan sekolah pilot nggak terbang 4 tahun. Banyak yang curhat sama gua. Gimana kayak aku nggak dapat kerja. Hey, gua tanya. Dokter yang lulus sekolah dokter nggak dapat kerja juga banyak. Ya, setuju. Setuju ya? Setuju. Tapi kalau dokter itu gue tanyain apa yang dimaksudkan dengan anestesi nggak bisa jawab. You are not a doctor. Betul. Iya, hah? Iya, betul. Sekarang gue tanya sama dia, kamu masih ingat gak how to recover from the spin? You're not a pilot. Selesai. Jadi 24 hari Ya. hidup gua cuma terbang. Oke. Tidak ada yang lain. Terus pertanyaannya kok ground school-nya? Di Amerika itu prinsipnya adalah sekolah tuh ada 2 di Amerika. Ada yang 141 school, ada yang Part 61. Part 61 itu bisa cepat. Kenapa? Karena itu fleksibel. Oh, berarti yang part 141 tuh sama ya kurang lebih ya kayak di Sama. Indonesia. Sama. Berarti Ini itu gue yang ada- nggak ngerti nih gue di ada. sini nih. Nah, jadi 141 itu Ya. adalah sekolah yang di dalam kurikulum under approval dari regulator. Oke, bentar. Berarti kalau misalkan saya nih orang Indonesia nggak ngerti pilot, tapi pengen jadi pilot, harus pilih yang 141 atau 161? 141 atau 61 kan? Oh iya, 61 ya. Ya, kalau 141 lu sama kayak masuk di dalam satu pendidikan yang resmi gitu. Sama-sama dua-duanya resmi, cuma yang resminya ini ada 2 hal. Contoh, waktu kamu ikut universitas terbuka, Yes. oke? Ya, UT. Dibandingkan dengan universitas yang tradisional yang lu harus datang tiap hari. Sama nggak lulusnya dapat S1, Dapat, sama-sama dapat gelar. ya kan? Dan bahkan sekarang banyak di luar negeri kayak Harvard misalnya itu ada kuliah online jarak jauh. Embry Riddle ada yang online juga. Remote ya. Dia remote ya. Ya. Nah, sama kan kayak gitu kan. Iya. Tapi secara konsep ini bahasa gampangnya dulu nih. Iya. Secara konsep prinsipnya kalau 141 itu adalah sebuah sekolah yang semua kurikulumnya itu under approval. Semuanya under approval. Dari regulator itu. government. Oh, regulatornya. Oke. Kalau part 61 itu lebih fleksibel kayak kamu kursus. Oke. Loh, berarti nggak bener dong. Nggak Apanya? ada nggak regulated by government atau semacamnya kan kayak 141. Ini kan banyak orang yang nggak tahu. Ya. Regulated by government jelas dong. Tapi bisa dikondak tanpa approve kurikulum yang secara spesifik diatur secara ketat. Makanya jam terbangnya part 61 itu lebih banyak requirement daripada part 141. Oh. Jadi pada Karena praktiknya deregulated. lebih fleksibel. Lebih fleksibel part 61. Loh Pak, kenapa Pak dibikin 2 begitu? Ya. Part 141 itu dibuat untuk kepentingan misalnya ada beasiswa, ada sponsorship, ada loan ke bank misalnya. Ya. Mereka membutuhkan structure Ya. program. Berarti kalau kita ngobrol satu contoh aja untuk regulation PPL, minimum requirement-nya berapa jam tuh? 141 35 jam. Oh, sedangkan yang 40 61 jam. 40 jam. Ya. CPL-nya kalau part 61 minta 250 total. Kalau 141 190. Tapi berarti kalau saya punya duit sekarang nih, misalkan saya orang yang punya duit itu pengen dapat license pilot, pilihnya harus yang mana? Kalau gua part 61. Oh, oke. Karena kalau kamu biasanya kalau punya uang kok profilnya itu cap. Cap Robert. Iya. Kalau dia biasanya kalau profil-profil gitu mereka painnya nggak punya waktu. So if you don't have time, kalau kamu masuk 141 kamu mati. Karena fleksibilitas itu. Betul. Makanya gua 141 bisa structure program kita bikin Yes. private pilot 14 hari. Tapi akankah ada kurikulum dari 41 ataupun 61 yang nggak dapat di 61 gitu? Nggak ada, semuanya dapat. sama. Loh, keren ya. Karena Bedanya- requirement-nya sama. Requirement sama. Mengacunya Oh. karena kita mengacunya ke requirement. Tapi Bedanya- suruh lari nggak ada tuh Nggak ya. ada. Lari nggak ada. Ada. Kan Lari bawa nggak waktu ada. sehari Bawa waktu kan. itu, bro. Sehari 2 hari lari doang. Kayak kan gini bawa aja. waktu. Hormat senior. Hormat senior. Iya, Seniornya siapa orang kelasnya private 1 lawan 1? Iya juga. Sama siapa sekolahnya? Ada satu masalah berarti kekurangannya. Apa tuh? Kalau saya dulu kan malam-malam nih kan udah selesai dibarisin segala macam, mandi. Digebukin lagi. Enggak sih, dikebukin enggak. Tapi malamnya saya tuh bisa tuh ngadep senior. Ya kan, saya tanya, "Mas, izin Mas, saya mau minta belajar Mas. Mas kan udah lebih senior. Gimana ya Mas caranya intercept radial sekian berapa gimana gitu." Ya kan. Nah, itu kan saya bisa nanya. 61 nanya sama siapa? YouTube lah. YouTube dan instruktur. Instruktur. Nah, bedanya instruktur di Amerika, kalau lu pakai waktunya sejam ya lu dicas sejam. Oh gitu. Di Indonesia enak banget. Instrukturnya baik hati. Ajak duduk, ngopi Mas, yuk bareng yuk. Ayo diajarin. Belajar bareng. Ada kan keuntungannya Ya kan? kalau ya makanya tiap tempat ada untungan ada masing-masing. Cuma itu tadi gua nggak bisa punya waktu yang fleksibel. I'm a businessman. Dan waktu itu gua ngambil PPL layar lu nggak kepikiran sampai ada hari ini, cuy. Jadi saya masih bingung sih ini. 14 hari ini
ground school tadi udah dijelasin kalau memang Ya lu belajar sendiri lah belajar ground school-nya. sendiri. Belajar sendiri tuh gimana maksudnya? Oke. Gimana gitu loh? Self study. Pilot asli kan tahu ada namanya CBT kan? Ya. Computer based training pakai iPad. Pilot asli itu ya yang Pilot Iya. asli. Kalau kayak dia mah mana tahu ya kan? Oke. Nah, pakai CBT dong. Kan kita provide pakai CBT. Berapa Iya. kita kasih waktu 3 minggu ya biasanya? Ya. 3 minggu materi semua PBL harus paham lah dia. 3 minggu. Habis itu persiapan pakai Zoom juga bisa untuk persiapan ngadepin oral exam. Kalau di FA kan ada oral exam yang bahaya. Nah, loh. ini juga penting. Ntar dulu nih sebelum terbang ini. Jadi saya udah CBT belajar, terus udah bisa langsung terbang tuh habis CBT atau gimana? Ya bisa aja langsung terbang. Bisa aja. Bisa aja. Lu nggak CBT mau langsung terbang juga ayo aja. Katanya tadi dari written exam. Ya written exam kan bisa diambil waktu deket-deket mau ujian final juga bisa sebenarnya kan aturannya. Yang penting ada sebelum check ride. sebelum Mas. cek ada yang penting ada. Berarti nggak ada requirement atau nggak ada regulation yang bilang kayak lu tuh terbang tuh harus punya medex atau punya ground apa exam. Nah, kalau medical hasil- beda lagi. Medical beda dong. Kalau Oke. medical ya Medical harus. Medical itu dibutuhkan kalau lu mau solo. Sekarang kalau lu nggak mau solo, lu Nggak cuma- perlu juga? Ya nggak perlu juga. Mau ngapain? Yang pilot in command bukan kamu? Yang saya pikir di Konoha nih kan yang saya tahu ya kan namanya tuh semuanya strike ini kan bukan barang bercandaan gitu. Dimana tuh saya udah langsung paham lah ketika mereka minimum waktu saya punya untuk terbang saya tuh punya student pilot license. Itu di Indonesia tuh saya punya student pilot license sama medical minimum tuh second class. Itu yang saya tahu, nggak tahu takutnya salah lagi sekarang udah berubah peraturannya gimana saya nggak tahu. Cuma pokoknya itu 2. Kalau nggak ada itu 2 ya saya nggak bisa terbang juga gitu loh. Nah jadi ini perbedaan macam apa ini dan gimana nih? Ya sebenarnya kan sekarang lu terbang tuh mau ngapain? Kamu mau jadi siswa. Iya jadi Kalau siswa kamu ini pasti. siswanya enroll di 141, ya kamu harus ngikutin mereka punya protokol yang sudah di-approve sama regulator dong. Saya kebetulan 141. Ya udah, ya lu ikutin sekolah itu. Nah oke. Ya kalau sekarang misalnya kamu di Amerika, Iya. kamu tergabung di event 141-nya pun, tergantung 141-nya requirement-nya apa. Kalau di part 61 mah bebas. Selama kamu at the end Selama at on the the day end, of check ride, kamu lengkap meet datanya. requirement-nya. Sekarang kita kan bahas soal instructing nih, Capguma. Terus tadi kan udah dibahas soal ferry. Terus secara flight instructor Capguma nih gimana cara orang mengukur kalau you're real instructing gitu? Orang kalau udah punya certificated flight instructor, CFI itu ya. CFI-nya FAA, lu akan tahu dia itu siapa. Apalagi kalau misalnya lu lulusnya dari daerah-daerah yang memang kita tahu kayak West Coast gitu. Separah-parahnya CFI, sorry ngomong nih, sebodoh-bodohnya CFI, minimum oral examnya 4 jam, minimum. Benar. Gua dulu 7 jam oral exam, habis itu terbang 1,5 jam. Gitu. Jadi tadi oral exam ya. Boleh nggak sih kasih satu contoh aja, satu contoh soal gitu. Karena saya kan di Indonesia nggak ada oral exam. Sekarang gini, contoh oral exam ya. PPL aja PPL PPL ya. Yang seluruh pilot tuh harusnya Oke. sudah pasti punya gitu kan. Sudah pasti mau dia terbang model apa tuh pasti Oke. ada kan. Lu PPL. waktu mau check ride, gua akan suruh lu bikin flight plan dari Biak ke Nabire. Flight plan ya. Flight plan. Flight plan. Yes. Flight plan, Cap Robert. Tahu nggak Cap Robert flight plan? rencana Apa itu? terbang. Ya kan? Oh iya kan, bensin berapa banyak? Ya, Wih, ya. kan? Tahu bensin. Wah. Kan harus diukur. Pakainya Apa bensin. lagi ya? habis itu? Bensin, Pakainya bensin. Bensin. Oh enggak. Terlepas enggak. namanya apa pun itu bensin dia. Oh bensin. Ya, Oke gitu baik. kan. Oke, lanjut. Terus lu bikin dong flight plan dari Biak ke Nabire. Nah, bisa Di PPL ya? PPL. Ya udah, lu bawa Cessna 172 atau Piper whatever. Udah lu terbang aja. Udah, Tunjukin kayak ke gitu. gua caranya lu terbang dari start engine sampai shutdown engine di Nabire kayak gimana. Jadi ada examinernya yang nanya, oke lu mau terbang nih, gitu. Mana flight plan lu gitu? Ya itu misalnya skenario nya kayak itu terbang malam, Nah, itu- terbang pagi nih, lu ke Nabire untuk mancing, habis itu lu pulang lagi ke Biak hari yang sama. Oh gitu. Dengan weather hari itu. Real weather hari itu skenario nya. Nah nanti lu bikin preparation, tinggal gua tanya-tanyain. Contoh pertanyaannya, kalau itu kan tadi kan langsung Ya udah disuruh sekarang tuh. lu kasih tahu gua caranya tapi lu terbang dari. tapi bisa nggak kalau misalnya nggak bikin flight plan? Nggak bisa. Saya nggak mau gitu. Gak bisa lu Karena the point is if you don't pass oralnya, Mas, Lu nggak terbang. you cannot even fly. Iya, ya kalau That's itu. the thing di FAA, Ah. especially. Tapi kalau misalnya datang udah nggak bawa si flight plan-nya itu, Udah disuruh pulang lu. udah disuruh pulang. Cekrannya cancel. Jadi pertama tuh paling itu ya dulu ya. Ya kan preparation, lihat Iya. dokumen, habis itu bayar. Amplopnya keluar begitu dia semua logbook lu bener-bener, bayar ke dia. Bayarnya $1.500 sekarang per check ride, ya kan? Kalau lu gagal bayar separuhnya.
Udah, habis itu ya udah dimulai instrukturnya, oke, we gonna start, alright, good luck. Aku sebagai instruktur gue pergi, nah sisa lu berdua deh. Oke. 2 jam setengah. Jadi at the end it doesn't matter. Kamu mau come from 141, 61, at the end Ya lu akan kamu melalui meet the proses same. yang Diuji sama. sama orang yang Sama. Betul. Nah, lu itu baru flight plan ya. Lu harus jelasin tuh semua. Lalu gua akan tanya. Oke, lu terbang ke itu ada teman lu tinggalnya di Nabire. Pas dia itu habis dari Biak, pas lagi siapin pre-flight, dia bawa tas. Terus waktu lu susun bagasi, lu lihat, wah keren juga nih orang. Scuba diver nih, habis nyelam nih. Iya. Lu tanya, ini nyelam ya? Iya, habis nembak ikan gitu kan. Dapat ikan apa? Ikan kerapu yang gede-gede. Kira-kira lu sebagai pilot in command akan nanyain apa ke dia? Wah, kalau saya sih bakal bilang, "Oh, nyelam ke berapa lu? Lu kita mau take off nanti lu gitu." Iya, kenapa? Ada apa dengan itu? Ya kan ada perbedaan pressure kan. Jadi kan ada peraturan di mana kalau misalnya pilot yang mau terbang itu nggak boleh nyelam dulu. Scuba divers itu kan ada peraturan juga. Iya, ada coba regulation peraturannya ya. gimana? Gimana? Pak Robert? Phone a friend. Nggak tahu gua. Nggak, kan lu punya Nah, itu airline. karyawan gua. Kalau udah kasih pertanyaan dibuang-buang ya. Tapi kalau ngomong depan pramugari, oh Iya. semuanya. Saya nih pilot. Maksudnya siapa? Dia kan yang ngomong gitu. Iya, nggak tahu siapa. Lu siapa lagi? Oh. Maksudnya pilot bawa penumpang scuba diver itu nggak boleh? Boleh. Jadi sebenarnya kalau yang kasus seperti ini kan dia harus tanya. Sebenarnya kayak lu waktu nyelam itu kan ada kontrol ascent atau tidak. Kan pressure-nya kan beda. Pas naiknya. Pas naiknya itu loh. Iya. Oke. Ya lu jelasin dong. Ya biar yang lebih berpengalaman aja. Nah ini nih, kebanyakan lari lu sama dibotakin jadi begini. Yang lebih berpengalaman Nah aja jadi jelasin. ya ini bukan kelas teori itulah kapan-kapan. Tapi yang penting lu harus jelasin apakah kamu itu berapa lama, apa kamu kontrol ascent atau enggak. Karena kan ada yang namanya decompression sickness, itu bahaya sekali gitu loh. Kenapa ada itu? Kamu harus ngerti bahwa tabung oksigen yang kamu sedot itu nggak pure oksigen. Betul. Itu ada nitrogennya. Betul, makanya kan kadang scuba diver tuh abis mereka nyelam mereka masuk ke dalam tabung Nah gitu. itu untuk menyamakan pressure. Terus kemudian sekarang gue tanya lagi sama lu. Lu terbang nih malam-malam terus tiba-tiba kamu waktu lihat lampu-lampu yang indah tuh kok bergerak semua lampunya. Itu kenapa itu? Waduh, itu apa namanya tuh? Aduh, sampai lupa lagi saya tuh. Kayaknya saya bukan pilot beneran. Yang kebanyakan lari. Kebanyakan lari. Kan tadi kalau misalkan saya pengen jadi pilot, kalau bisa kalau punya uang banyak ngambil yang 61 karena lebih fleksibel dan durasinya kurikulumnya lebih pendek. Ya. Meskipun semuanya tetap sama, Sama. dan diuji sama orang yang sama juga. Iya. Nah, pertanyaan berikutnya, saya kan orang Indonesia nih. Lebih baik saya ngambil pilot license yang ada di Indonesia disuruh lari atau saya ngambil yang di luar negeri? Sekarang ada juga yang nggak di seluruh Bentar hari. dulu, gue belum kelar. Lu Karena sembarangan nih, lu. tadi begitu saya nanya, ya kan, saya tuh cari. Ternyata ada berita, tapi ini tahun 2012 ya, tahun 2016. Ini dari tirto.id. Kalah saing dengan pilot asing, 900 pilot lokal menganggur. Nah, berarti kalau misalkan saya pengen jadi pilot, lebih baik saya jadi pilot asing dong license-nya. Pilot asing tuh gimana? Maksudnya sekolah Ya, pilot di luar? sekolah pilot di luar negeri gitu, bukan Kalau di Indonesia. lu mau kerja di mana? Maksudnya kerja atau buat seneng-seneng? Buat mungkin kalau senang-senang dulu deh, anggap Ya senang-senang. seneng-seneng mah di mana aja, sekolah aja kan. Oh, kalau buat kerja Ya buat kerja juga sekarang memang lagi susah cari kerja, dia aja kagak ada kerjaan. Tapi pilot, Beb. Pilot Ya, gua. pilot. Jadi pada saat kamu mencari kerja, kayak gua aja, license gua ada 5. ya. Artinya apa? Anytime gue disuruh terbang pesawat registrasi mana aja gue harus siap. Itu namanya kan aku apa ya, dalam tanda kutip aku supir panggilan gitu ibaratnya. Ya. Nah demikian juga kamu, misalnya kamu mau sekolah, ya saran gue lu harus punya license Indonesia, harus punya license Amerika. Biar kalau kamu mau di Indonesia bisa, di Nah, Amerika terus juga bisa, bukan di gitu. Amerika, tetapi di Negara yang hire atau di, FAA. atau di tempat-tempat yang menerbang pesawat registrasi Amerika. Singapura tuh pakai apa? FAA. Enggak, Singapura ada license Singapura sendiri, ada tapi sendiri. kan banyak bos-bos Singapura juga yang punya pesawat-pesawat pribadi yang Yes. registrasi Amerika. Yes. Itu membuka peluang kamu gitu loh. Oh gitu. Tapi Jadi ya memang- sebagai warga negara Indonesia license semua harus ada. Makanya Harus kan ada. saya berterima kasih banget sama DKPPU ya. Saya kan orang Indonesia. Ya. Saya tuh punya ATPL dari Amerika, dari mana? Saya ngomong lah, aku mau dong. Masa aku WNI license ATPL ku nggak ada ya? Aku dikasih kesempatan Ya. gitu. Ya. Dan license ini tuh marwah. Jadi saya harus menjaga lah paling nggak bagaimana kita bersikap, standar kompetensi itu harus kita jaga karena bagaimanapun ini kan kepercayaan kita Ya, memegang ya, ini. ya. Gitu. Jadi Tapi ya, berarti Capgemini dengan semua license yang udah ada 5 ATP dari berbagai negara, kenapa punya type rating sebanyak itu?
Gunanya apa, Cap? Karena kita kan punya company namanya Astrojet kan. Tugas kita itu adalah, gue tuh pilot yang divergent banget, pilot yang nggak umum. Gue adalah pilot yang harus siap terbang kapanpun ketika ditelepon untuk menerbangkan pesawat apapun yang kira-kira gue confident. Karena aku hampir bisa nerbangin, kalau kayak sekarang multi-engine airplane, gue bisa nerbangin semua multi-engine di bawah 12.500 pound. Dia nggak perlu type rating. Gue open rating. Open rating. Istilahnya open rating lah. Jadi kan license gua kan sekarang ATPL, multi engine land, single engine land. Ya, Basically itu semua FAA itu ya, license FAA. Indonesia kan juga sama. Heeh. Jadi semua pesawat di bawah 12.500 pounds, gue bisa terbangin. Oke. Ya Tanpa kan? perlunya type rating. Ya kan Atau- memang nggak perlu type rating kan, class Iya, rating kan. Tapi iya, class basically rating. itu kembali lagi kayak gue confident atau enggak. Kayak misalnya gue terbangin Golden Eagle. Gue nggak pernah terbangin Golden Eagle sebelumnya. Ya gue training Golden Eagle, tapi bukan type rating, cuma training aja. Oke. Ada program training 3 hari Untuk proficiency-nya ya. untuk proficiency-nya. Tapi basically tanpa training, kalau misalnya gue mau terbangin pesawat ya boleh-boleh aja. Tapi insurance minta gue training. Jadi bos kita itu udah bukan lagi regulator tapi insurance. Iya. Karena gue mau terbang mana? Lintas dunia kan. Iya. Dari Amerika gue bawa pesawat ke Malaysia. Untung ada insurance yang mau cover. Karena Gitu. Gemma Guyardi udah terkenal sebagai ferry pilot yang punya credibility. Jadi insurance ada yang udah kerja sama gue, udah percaya sama gue di insured. Nah, ketika gue terbangin pesawat, misalnya itu Golden Eagle tuh, lintas Atlantik kan. Itu gila banget kan, insurance-nya juga oke lah, ngasih harga oke waktu itu. Terus kadang gue ditelepon, ini ada Boeing, butuh, pesawatnya agak Wah, rusak ini dikit. lebih gila lagi nih. Terus. Lu bisa nggak terbangin? Ya gue tinggal lihat master mail. Misalnya ARS-nya mati 1, gue harus terbang 10 jam misalnya, berani nggak? Ya pilihannya cuma itu, lu nggak berani gue kasih orang lain kan gitu. Ya gue ambil lah. Gue tinggal cari partner, bro. Ini pesawat begini, terbang sama gue oke nggak? Ya oke. Paling sial-sial kalau ARS-nya mati semua ya udah terbang manual lah, otot pilot. Otot pilot. 7 jam ya 7 jam sikat. Autopilot ya. Biasanya kan autopilot ya. Nah ini otot pilot. Oh. Itu misi cara gue terbang tuh yang kayak gitu. Jadi somehow penerbangan gue tuh nggak ada yang normal. Waktu gue terbang di Anchorage, mau taxi nggak bisa align ARS-nya. Jadi gue harus taxi tanpa align ARS sampai cari-cari tempat karena anginnya 60 knots. Berarti masih kosong tuh PMG. Masih tuh. kosong. Pilot itu bisa landing, selamat. Itu ya every landing that you can move away from the airplane safely is a good landing. Good landing. Jadi jangan juga sampai orang bilang, oh landingnya halus ya, pilotnya jago, oh landingnya gabruk, pilotnya bodoh. Ya nggak begitu konsepnya kan gitu. Tapi basically yang belum pernah kenal saya, karena saya nggak pernah flexing dunia aviation gua. Tapi apa yang kita lakukan itu di luar kewajaran dan di luar nalar yang lu pernah pahami deh intinya gitu. Ya. Tapi bukan berarti pilot-pilot yang tidak menjadi seperti saya itu skillnya di bawah saya, enggak juga. Saya banyak belajar justru dari pilot-pilot airline. Kalau situasi gini lu ngapain? Lu ngapain? Saya belajar dari mereka gitu. Iya. Gitu. Jadi dari sana kan kita tahu, oh ternyata dunia penerbangan tuh luas ya. Ada pilot-pilot gila kayak Gemma gini gitu. Dan hari ini gue terbang Boeing, besok gue bisa terbang 320. Langsung bro, switch. Atau bahkan gue landing sekarang, di sebelah ada 320, gue masuk, gue berangkat. Yang penting adalah, kalau kamu nanti mau jadi pilot sebagai pengusaha, lu bisa. Lu hubungin 14 Day Pilot, orang dulu nggak ada duit, pingin jadi pilot. Sekarang ada duit, nggak ada waktu. Ya. Jadi pilot di 14 Day Pilot, gue yang ngajar. Karena waktunya lebih sempit. Waktunya lebih sempit, dan lu sekarang punya duit. Oke. Gitu. Dan banyak kok teman-teman kita yang pengusaha-pengusaha akhirnya, gue mau dong ke Amerika, kan bagi mereka kan duit 500 juta ya oke lah, mereka afford sekarang duitnya udah puluhan miliar gitu kan. Yeah. Terus bahkan mereka setelah lulus, gue boleh nggak punya pesawat sendiri, ayo dan beli pesawat gitu. Ya. Kan gitu. Dan gue ada bisnis di Johor Baru kan, punya hanggar pesawat, jadi lu Ya. bisa titip pesawat di situ gitu. Jadi sekarang udah jelas ya, kalau salam aja buat teman-teman lu yang selalu bilang kayak emang beneran dia terbang, ya kasih tahu IQ lu gorila gitu aja. Dan kalau mereka tidak terima gue ngomong IQ gorila, ayo kita ngopi-ngopi. Iya kan? Mending kita bawa ke center line. Nah, kita dudukkan di center line, kita berdebat di sini. Tujuannya kita tuh semua pilot Indonesia. Gue WNI. Jadi kita harus saling mendukung supaya ekosistem aviation kita itu menjadi lebih baik. Jadi jangan sampai antar kita sendiri itu punya poros-porosan. Wah ini poros ekspat, wah ini poros Indo, ini poros sekolah di Amerika. Ngapain sih? Lu terlalu sotoy. Hidup lu tuh kebanyakan di airline. Sampai akhirnya kamu menganggap bahwa orang-orang yang nggak di airline itu adalah pilot-pilot yang kastanya rendah. Itu paling nggak setuju saya. Betul. Dan kalau lu di Amerika, even di Eropa, lu akan lihat betapa luasnya dunia aviation yang lu tuh nggak tahu. Lu tuh cuma nerbangin, sorry, ini karena gue juga pilot jet ya, jadi gue nggak menghina orang lain gitu. Lu cuma nerbangin
pesawat yang canggih fly by wire, ya. Terus lu ngerasa udah paling hebat. Lu belum lihat tuh Blue Angels kalau terbang gimana. Jadi Iya, artinya banyak banget dunia aviation yang harus kita pelajarin, dan di Centerline ini hari ini kita sudah membahas tentang wisdom. Ya. Bagaimana kita harus punya wisdom yang baik dan satu kebenaran. So, yang belum kenal saya, feel free. Kamu mau belajar trading sama saya, yuk. Datang ke Coach Robert. Belajar pilot datang ke Coach Jeremy. Oh, bukan. Ke Coach Haura, ya kan? Coach Haura. Salah. Mau belajar party-party? Coach Yes, Jeremy. Ini orangnya. Captain Jeremy, party. Oke, Oke, semuanya. guys. Thank you. See Semoga you. jelas See you. tentang dunia perpilotan ini, dan Yes. kita ketemu di episode berikutnya.